Mae'r prosiect hwn wedi ysbrydoli gan hysbysfwrdd cylchdroi Pawb a Chomisiwn Wal Pawb. Ar gyfer y prosiect hwn bydd angen 10 dudalen o'r gedyn, sgiwr barbeciw hir, glud, siswn, bandiau elastig bach, pensil a phren mesur 30 cm. Dechreuwch gyda'r cerdyn yn y safle portread. Yna, defnyddiwch bren mesur gan dechrau gyda 0 o 1 ymyl a mesurwch 2, 4, 6, 8 a 9 cm. Gwnewch hyn ar ben ar gwaelod y papur. Yna ymuno'r llinellau. Rwan, troi'ch eich cerdyn i'r ochr i'r safle tirwedd. Defnyddio pren mesur gan dechrau gyda 0 o 1 ymyl a mesur allan 2.3, 3.5, 4, 24, 24.5 a 25.7 cm. Gwnewch hyn ar ben ar gwaelod y papur. Yna ymuno'r llinellau. Yn y drydydd golofn, dewch o hyd i'r ganol. Defnyddiwch y pren mesur a mesur 1 cm. Gwnewch hyn ar ben ar gwaelod y papur. Rwan, twnnwch llinell lletraws o'r gornel i'r marc canol. Ailadrodd hyn ar y top a'r gwaelod. Yng nghlofn 2, 4 a 5, mesur 0.5 cm fel hyn. Yna, lluniwch linell lletraws o'r gornel i'r marc 0.5 cm. Dylai siâp net edrych rhywbeth fel hyn. Rwan, gwnewch dwll bach gan defnyddio'r cwmpawd neu sgiwr yng nghanol bob driongl. Rydych chi'n barod i dorri'r siâp hwn allan gyda phar o siswn. Gwnewch yn siŵr eich bod yn ofalus wrth wneud hyn. Defnyddiwch pren mesur a gwrthrych difin fel cefn par o siswnau a sgorio'r llinellau. Ar ôl i chi sgorio'r cerdyn ar hyd yr holl llinellau, rwan plygwch ar hyd y llinellau hyn. Rwan, ailadrodd y rhain 9 gwaith arall i gael 10 prism triongl. Gludwch yr adran hon yn gyntaf, rhoi digon o lud ar hyd y tab, a gludwch y 2 adran hyn at ei gilydd. Gallwch defnyddio band elastig i'w gadw yn ei le wrth iddo sychu.
Ar ôl i chi gael 10 prism triongl, gallwch chi adeiladu'r ffrâm. Dechreuwch gyda'r cerdyn yn safle'r portread. Yna, gan defnyddio premesur, gan dechrau gyda 0 o 1 ymyl a mesur 3, 6, 9, 12, 15 a 18 cm. Gwnewch hyn ar ben ar gwaelod y papur. Yna ymuno'r llinellau. Rwan, troi'ch y cerdyn i'r safle dirwedd. Gan defnyddio bremesur, gan dechrau gyda 0 o 1 ymyl, mesurwch 2, 27.5 a 29.5 cm. Gwnewch hyn ar ben ar gwaelod y papur. Yna, ymuno'r llinellau. Dychwelwch y cerdyn i'r safle portread. Yng nghalofn 2 a 5, darganfyddwch y canol ar maciwch 1.5 ar top ar gwaelod ym mhob colofn ac yna uniwch y llinellau gyda'n gilydd. Cylchdroi'r cerdyn a facio'r ar hyd y dwy llinell hynny. 1.5, 4, 6.5, 9, 11.5, 14, 16.5, 19, 21.5 a 24 cm. Rwan, gan defnyddio cwmpawd, gwnewch dwll ym mhob marc yn y dwy golofn. Gallwch ledu'r tyllau gan defnyddio'r sgiwr barbeciw. Rwan, torrwch y 2 siâp hyn allan. Sgoriwch ar hyd y llinellau a phlygu. Rwan, gyda dan newydd o gerdyn, troi'ch eich cerdyn i'r ochr i safle'r dirwedd. Yna, gan defnyddio premesur, gan dechrau gyda'r 0 o 1 ymyl a mesur 3, 6, 9, 12, 15 a 18 cm. Gwnewch hyn ar ben ar gwaelod y papur. Yna ymuno'r llinellau. Gan defnyddio premesur, dechrau gyda 0 o 1 ymyl a mesurwch 2, 24 a 26 cm. Gwnewch hyn ar ben ar gwaelod y papur. Yna ymuno'r llinellau. Rwan, torrwch y 2 siâp hyn allan. Sgoriwch ar hyd y llinellau a phlygu. Cydosod y rhannau fel hyn a gludwch y tabiau hyn. Bydd rhaid i chi wneud tyllau newydd trwy tab hwn ar ôl iddo sychu. Rwan, gosodwch y 10 prism triongl yn y ffrâm gan defnyddio'r barbeciw sgiwr fel hyn. Yn y sesiwn ar-lein nesaf, byddaf yn ddangos i chi sut i wneud delweddau digigol i'w mewnosod ar eich hysbysfwrdd. Yn y cyfamser, trio defnyddio ffotograff
neu llun a'i torri nhw mewn i 2 centimetr o led a 22 centimetr o hyd, fel hyn. A gludwch nhw ar eich hysbysfwrdd gylchdroi.